Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana kĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩĩa vau. Ũmũnthĩ nĩ ĩtukũ 1, mwei wa mbee, mwaka wa 2023. Nĩ vilinginĩ wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 sya ũtukũ, masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua. Tũkombanĩsye maũvoo o maingĩ kuma ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, maũvoo meũkonia mwaka mweũ katĩkatĩ wa maũvoo angĩ. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nakwa nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Sharon Ndinda ethĩwa aitwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Eka twambe kwona katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Tũmbanĩsye nĩ vamwe na President Ruto kũtongoesya ene nthĩ kũthokya mwaka mweũ wa 2023. Mũthembi wa Katoleki Makueni kwenda atongoi mathũkũme ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte 2023. Vai ndĩvi ya sitima ĩkwambata, nĩ ũneeni wake President William Ruto. Na ngewanĩ yĩ mwanya, Uhuru kũlewa nĩ andũ make vamwe na silanga wa thwake ũtathela. Vilingi wa maũvoo. Nĩtwaũthokya tũvikie na kũmanyĩthya maũvoo ala makĩtĩka. Tũneenany'e kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩĩa na ndeto TV, na ĩndĩ ũtũnenga ũtũmani waku wa mwaka mweũ, mũndũ ũla ũkwendea mwaka mweũ mũseo wa 2023, na nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa Twitter @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Vilingi wa Maũvoo. Vaya YouTube twĩ live nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Na ĩndĩ twĩambĩlĩlya mũsyaĩĩsya nĩ kana President William Ruto na mũka wake Rachel Ruto ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ nĩmatongoesya Akenya kũthokya mwaka mweũ wa 2023 nthĩnĩ wa vomani ya silikalĩ ya State House kũya ngalĩko sya Mombasa. Ruto aineena nũvikie na kũweta kana mwaka wa 2022 wĩthĩwe na maũmũ o maingĩ mũno, na ĩndĩ aweta kana ena mũĩkĩĩo mwaka ũũ mweũ wa 2023 maũndũ nĩ makwĩthĩwa me maseo na mathayũ ma ene nthĩ maivikĩa na kwaĩla mbeange. O tondũ Joseph Kĩthekau nĩũtũelesya nĩ kana Ruto nũtũmĩie ĩvuso yĩĩ kũmakũlya ene nthĩ na atongoi o na ala ma ngalĩko ya ũlei matũngĩanĩe ũthũkũmi vamwe kwondũ wa kũuna mwene nthĩ wa Kenya. President William Ruto nũtongoeisye makili ma ene nthĩ vamwe na ndongoi ingĩ kũthokya mwaka wa 2023, kyathĩ kĩla kĩtwaĩiw'e kũya vomanĩ nini ya silikalĩ ĩla yĩ kaundinĩ ya Mombasa. Father, we commit every Kenyan, we commit our lives, we commit everything that we do in this nation that will be to the glory of your name. For we pray, believing and trusting in Jesus' name. Nthĩnĩ wa ũneeni wake kũla kwĩ ene nthĩ, President nũwetie kana mwaka mũthelu wa 2022 ũnaĩ na maũmũ maingĩ, o ũndũ ũmwe na maũmũ ma kĩthayũ, vala ũwetie kana ena wĩkwatyo mũnene vamwe na ene nthĩ ma nthĩ ĩĩ ya Kenya, kana mwaka ũmwe ũtũkwatie nũkwĩthĩwa wĩ kĩvathũkany'o mateinĩ ma Yeova. Mimi nataka niwaambie ninyi mlio hapa na wale wote wa Kenya walio sehemu mbalimbali za taifa letu la Kenya, Happy New Year, Happy 2023. Natazamia kufanya kazi na nyinyi wote, kushughulika na mambo ya Kenya pamoja na Wakenya wote, na sote tuweze kuchangia mahali ambapo tunaweza, kiasi ambayo tunaweza, katika kusukuma gurudumu la taifa letu liende mbele, kwa sababu hapo ndipo uwezo wa kila mmoja wetu unahitajika. Kavindanĩ kau, Ruto nũkũlilye atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũkwatana nĩ kenda kũthũkũma mwene nthĩ, aiweta kĩeleelo kĩnene kya ũtongoi nĩ kũthũkũma mwene nthĩ. Mimi ninafurahi ya kwamba leo tuko na ndugu zetu ambao wanashughulika na kazi ya upinzani. Hiyo ni kazi ya muhimu kwa sababu inaweka serikali iliyoko katika mahali ambapo wanajua wanafanya kazi na wananchi wanahitaji kujua kazi yao imefika wapi. Ile mimi nilikataa ni kwamba tuendelee na ile mambo ya zamani ya kujaribu kuchanganya upinzani na serikali, ikosekane mtu wa kusema mambo yameenda kombo. Nake mũka wa President Mama Rachel Ruto nũkũlya Akenya maikolwe nĩ mawĩsĩlo ũndũ ũmwe na maũndũ ala manakĩtĩkie mwaka mũvĩtu, o ũndũ ũmwe na kũmakũlya mekale mboyanĩ nĩ kenda Ngai aendee na ũmatongoesya maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Kawaida ya binadamu, pengine unaweza kupata furaha unapoendelea mbele na usahau mahali Mungu amekutoa. Mimi ningependa kuwasihi Wakenya wote siku ya leo kwamba hata wakati tunaelekea mwaka wa 2023, tusisahau mahali Mungu ametutoa, na ujiulize ni nini ilikufanya ukafaulu, hata kwa mahali umetoka. Na mimi jambo la muhimu ambaye najua kwamba Mungu ametuwezesha ni kwa ajili ya maombi na kwa ajili ya kumwamini yeye. President atianĩte magavana kauta, evo wa Mombasa Abdulswamad Nassir, ambunge, maseneta o ũndũ ũmwe na mamista kĩvathũkany'o ma serikali yake. Your Excellency, tunaingiza mwaka mpya, na siku zote tarehe itakuwa si jambo lolote ikiwa kutoweza kutukumbusha tunapotoka na kuweza kutufunza yale ya kuyafanya tunapoelekea. What impresses me, Your Excellency, I have been a governor in this region for 10 years. I have never been invited for such a function for those 10 years. Reason, I was in the opposition. But in your leadership, you do not want to know whether a leader is in opposition or not. As long as you're a leader, you're willing to extend your hand to work with them. Joseph Itheka, ngĩvuva vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV. Mũthembi wa kanisa wa Katoleki parish ya Makueni, Father Patrick Ndonga, nĩwaumya wĩtano kwĩ atongoi onthe na mũno mũno ma Ũkamba mathũkũme ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, nũndũ mwaka wa ũsakũani nũvĩtie, na yu mwaka imbya maĩle kwĩthĩwa na maũndũ meũ kwĩ akũni ma kula. Ndonga aineena ĩtina wa ũthaithi mũsyĩnĩ ũmwe wa Wote nĩwasya kana ena wĩkwatyo kana mwakanĩ ũũ wa 2022 na 3 nũkwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Caleb Talo nũkũtũelesya. Nĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV, maovisinĩ make ala me nthĩnĩ wa kanisa ũũ wa Saint Joseph the Worker vaa mũsyĩnĩ wa Wote, Father Patrick Ndonga, na ũla ũtongoesye kanisa ũũ, nĩwenda ndongoi sya ĩlembeta ya Ũkambanĩ kũtũmĩa mwaka ũũ kũthũkũma ene nthĩ na kwĩanĩsya mawatho ala manenganĩte mbee wa ũsakũani ũla ũnakũnĩkie mwaka mũthelu mwei wa 8, 2022, ĩngĩ akĩkũlya ngwatanĩo ya ndongoi ii kũthũkũma vamwe na silikalĩ kwa vaita wa mwene nthĩ. Atongoi last year, nĩtũneethie na culmination kana kũminĩa maũndũ ma siasa, na tasakũa atongoi ala tũnasakũie na ala yu mailye nthĩnĩ wa ivĩlanĩ. Twaĩle ũmanya ngewa ya siasa nĩ nthelu, yu nĩ ĩvinda ya kũthũkũma mwene nthĩ, nĩ ĩvinda ya kũete maendeeo andũnĩ. Na ala tũtaaĩsa kwĩtĩkĩla, nĩ ĩvinda ĩseo ya kwĩtĩkĩla na kũkwatana moko nĩ kana tũtonye kũtwaĩsya nthĩ yitũ na mbee. Tũtakwatanĩte, tũitonya ũtwaa nthĩ yaitũ vandũ vaseo. Na kwoou tũkwatane ithyonthe. Mũthũkũmi ũũ wa Ngai nĩwaweta kana kanisa wĩna kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa ũtongoi na nũkũũngama na ndongoi ii nthĩnĩ wa mboya na kũmataa ĩũlũ wa syĩndũ imwe ila syũkũny'a ũtongoi. Na kanisa nĩtũkũsapoti atongoi ala me vovo, namo meyumye kũthũkũma ene nthĩ, nũndũ kĩu nĩkyo mathie andũ ma Ngai, nĩkyo mathie ene nthĩ, kũmathũkũma, kũete maendeeo, na kũmatwaa level ĩla ĩngĩ ya kĩmaisha. Kwoou nĩ ũthuthyo kwitũ, ta ti kanisa, ta nĩ mũthembi, nthĩ kũvoyea atongoi, kũvoyea nthĩ, na ithyonthe kũkũlya nĩ kana tũkwatane, nĩ kana tũsonge nthĩ yaitũ na mbee. Mwĩai Ngai natũathime ithyonthe tũikwatana na tũithũkũma nũndũ wa ũseo wa nthĩ yaitũ. Kavindanĩ kau akĩenda asyai kwĩyũmbaũmbanga kĩmĩvangĩle ya syana kũsyoka sukulu na ila ivanĩĩwe kũsyoka matukũ 23 ma mwei ũũ wa mbee. Ndiamba ũthuthya asyai, tũlilikane kĩndũ kĩmwe, mwaka nĩwambĩĩa, na matukũ 23 ma mwei wa mbee, syana sitũ nĩsikwĩtha ithi sukulu, na ithi sukulu nĩikwĩtha iyenda school fees. Na kwoou, tũtate ũndũ vatonyeka twĩthĩwe na mĩvango mĩseo nĩ kana syana sitũ itonye kũthi sukulu syonthe. Mwĩsĩ o silikalĩ yaitũ yĩthaa na mũvango mũseo yasyaa 100% transition Na nĩ silikalĩ naitũ na kĩla mũndũ w'onthe kũlika mũvangonĩ nĩ kana syana sitũ itonye kũsoma. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Mwene kĩvĩla wa mbunge ya mwene nthĩ kũya kauntinĩ ya Kitui, Charles Kyalo Mwinde, nĩwamenda maovisa ma ũsesei kuma kauntinĩ ĩsu maĩkĩĩthye kana vai mũmanyĩw'a wa sukulu ũnalika nthĩnĩ wa nyũmba sya kwĩtanĩthya kana ila syĩtawa ilavu ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ maendee na kũtanĩa sikũkũ ya mwaka mweũ. Mwinde nĩwaweta kana ĩvinda yĩĩ ya masikũkũ amanyĩw'a aingĩ nĩmethĩĩtwe mailika nyũmbanĩ sya kwĩtanĩthya ũte na mwĩao, na nĩ kĩanda kya maovisa ma ũsesei kwosa matambya na kũĩkĩĩthya vai mwana wa sukulu ũnakwatĩkana nyũmbanĩ ii ĩvindanĩ mavingĩte masukulu kwa ĩvinda ĩasa. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo, na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Ĩvindanĩ ene nthĩ maendee na kũtanĩa kũkĩlanĩlya mwaka mweũ, mwene kĩvĩla wa mbunge ya mwene nthĩ kuma vaa kauntinĩ ya Kitui, Charles Kyalo Mwinde, enda maovisa ma ũsesei kũĩkĩĩthya vai mũmanyĩw'a wa sukulu ũnaoneka nyũmbanĩ sya kwĩtanĩthya ĩvindanĩ ya masikũkũ. Charles aineena na Mũtongoi TV nĩwaweta ĩvindanĩ ya masikũkũ wingĩ wa amanyĩw'a wĩthĩĩtwe ũikwatĩkana nyũmbanĩ sya kwĩtanĩthya ũte na mwĩao, vala ũkwenda maovisa ma ũsesei kũthaa iatũ na kũĩkĩĩthya nyũmba sya kwĩtanĩthya vai mũmanyĩw'a wa sukulu ũnakwatĩkana. Syana sya sukulu ila syĩthĩĩtwe mũno mũno twĩlĩtu tũnini tũlika kũu ilavu na kũthooa ũkĩ nĩ mbũlini sya imwana. Nĩtũkũlya kwa ndaĩa nĩvatonyeka ene ilavu meketĩkĩle kana ka sukulu kũlika kĩlavu. Mũndũ ũte na kĩvandĩ ndakalike kĩlavu. Mũndũ ũte na kĩvandĩ ndakalike disco. Kũu kwa ndaĩa, OCPD na OCS, thiũkai mwĩsya na metho maingĩ mũno vyũ, nĩkwĩsa kwĩthĩa syana sitũ nĩsyũthi kũitava ĩvinda yĩĩ ya sikũkũ. Ĩngĩ Kyalo nĩwaweta syĩko sya ũaani ila inakũsĩĩwa vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩ ũkũna mũnene kwa mĩsyĩ ĩla ĩnaaisye endwa moo, na vena vata wa ũsesei Kitui kwongelangwa no kana ene nthĩ masesewe ũndũ vaĩlĩte, vala ũkũweta vai mwene nthĩ waĩle kwasya thayũ kwa nzĩa sya kũvithũkĩwa nĩ nzangili masaanĩ ma ũtukũ. Taoni ĩno ya Kitui nĩkwĩthĩe kũte na insecurity, vala tũkũlya kwa ũliku ethĩwa nĩvatonyekana OCPD na OCS na machief na nyũmba kũmi, ethĩwa nĩvatonyekana masisye vena mbũlini ila syũthi ũka ũtukũ na mũthenya, syĩndĩ na kũng'ea andũ maitũ na kũmavena syĩndũ ila me nasyo. Nĩtũkũlya kwa ndaĩa vyũ kĩla mũndũ onthe wa Kitui nasalukye, na wona kĩndũ kĩthũku kĩtonya kwĩtha kĩkũtishia maisha, please, kũnĩa serikali simũ kana ũtwĩte. Mbunge la Wazalendo wasya wa mwene nthĩ twĩthĩaa kĩla vandũ. Mbunge ya mwene nthĩ kauntinĩ ya Kitui ĩthĩĩtwe ĩkunĩkĩla vanene ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, na Charles ĩiwete ivathũkany'o ila inakũsĩĩwe mbungenĩ ĩsu ĩtina wa kumĩlw'a kwa livoti ya kamiti yĩ mwanya ĩla ĩnathũngũlũlaa maminista 10 ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui yaĩle kũsyokewa vala ũkwenda masyokea syĩkalo na kwambĩĩsya kũthũngũlũla masyĩtwa 26 ma maminista anene mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ala mananyuviwe vayaĩle kũkũsĩĩwa ngusanĩsyo ingĩ. Vala ũkwenda mbunge ya kaunti ya Kitui kũthũkũma na ĩmwe na ũkava wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Nĩtũnoonie ngusanĩsyo mbingĩ mũno katika assembly yitũ. Kwoou nĩtũkũlya ma MCAs, ethĩwa nĩvatonyeka, na ovisi wa executive, please, nĩtwonie ngavana ainengane ma CEOs masyĩtwa moo. Nĩmathimwe. Ũla ũte mũseo nĩenũke. Ũla mũseo nalike ovisinĩ. Andũ ma Kitui mena yũa, na kwĩna nzaa Kitui, na kwĩna kĩw'ũ, na andũ ma Kitui nĩmena thĩna mwingĩ. Kwĩna yũa yingĩ mũno Kitui. Tũthũkũmei ene nthĩ. Twĩsĩ tũnasakũiwe nĩ mwene nthĩ, tũkamũthũkũme. Twĩkatwae kaũ assembly. Naku executive, atia kĩla assembly ĩkũtavya. Ĩla ndũkwona mĩtalatala ĩno ti nzeo, ĩthukĩĩsya assembly, na ũyatia kĩla mekũtavya. Kwoou, andũ ma Kitui, twĩ na ũtanu mũnene mũno vyũ nĩkwĩsa kwĩthĩa mbunge ĩkũthi kwambĩĩa wĩa wayo January. Nĩmayumisye na nĩmeũthi ũthũkũma andũ ma Kitui. Twĩ na mũĩkĩĩo mũnene na silikalĩ ya Malombe. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana vai ndĩvi ya sitima ĩkwĩthĩwa ĩyambata, aivĩa ya ĩtheka maũvoo ala maneethĩĩtwe mainyaĩĩka kana sitima nũtonya kwambata. Vethĩĩtwe na wia katĩkatĩ wa ene nthĩ kana ndĩvi sya sitima nĩkwambata kwambĩĩa ũmũnthĩ ĩtukũ yĩmwe kwa kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana. Ruto aneenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Siloam Ministries, ũla wĩ Bamburi, kauntinĩ ya Mombasa. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Happy New Year. Happy New Year. Ayĩũngana na ateti kauta na athaithi kanisanĩ wa Siloam Ministry ũla wĩ Bamburi, kauntinĩ ya Mombasa, kwa kyathĩ kya ũthaithi kya mwaka wa ĩmbĩ wa 2023. President William Ruto nĩwatũmĩie ĩvuso yu kũvya ĩtheko kĩw'ũ ũla ũendee kũnyaĩĩkw'a kwĩsĩla nzĩa sya matukũ aa sya mĩkũmũkanĩlye sya kana ngalama ya kũĩva mwaki wa sitima nĩsyĩkwambata. I want to assure the country that we removed subsidies in August. There will be no additional charges today or going into the future on electricity bills to the people of Kenya. We are conducting a whole review of tariffs of all our energy requirements. And in 3 months' time, we will have public consultation to ensure that those at the bottom of the pyramid are not affected and to ensure that we can support our manufacturers. Vala ũkunĩkĩli ũla ũnatwaiwe kũkonya maũndũ ala Akenya mekwenda maĩlwe nthĩnĩ wa mwaka ũũ wa imbya ũnonanĩsya kũthew'a kwa ngalama ya mĩkalĩle na kũkwatĩkana kwa mawĩa kwĩthĩwa syĩ mũsitalĩnĩ wa mbee. Ruto aweta kĩeleelo kyake kĩmwe kĩnene mwaka ũũ nĩ kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle, ĩndĩ ti kũmyambatya, o tondũ amwe ma Akenya maendee na kũtĩsya. Contrary to the stories being peddled around that there will be job losses, there will be additional cost of living, those are just people who are speculators. Let me assure the country that we have already made the right decisions on ensuring that we have a predictable platform on how to run our economy. Ruto aweta kĩĩ ta kĩkaĩla kwĩsĩla Akenya onthe kũĩva koti ũndũ vaĩlĩte vaa aiweta ta ũkũĩkĩĩthya mĩvĩa ĩla ĩkonetye wosany'anĩ wa koti vaa Kenya yĩnatia mũndũ ona wĩva ĩsesonĩ ya wosany'o wa koti nĩ kana kĩngĩ kũĩkĩĩthya Kenya nĩyakwata ũthasyo kumana na makoani na mĩkovo. Wale Wakenya wa kiwango ya chini wote wanalipa ushuru bila kukwepa. Na mimi nataka niwahakikishie wale wengine wote, wawe ni wakubwa, wawe wanajulikana, wawe ni waheshimiwa, wawe ni wastahiki, wawe ni ma excellency, wote pia watalipa ushuru. Ndio kila Mkenya tuweze kujenga taifa letu katika msingi sawa sawa ya kuhakikisha kwamba we can defend our independence by making sure that we build our country and we run our development and we run our economy on the basis of our own taxes and revenues that are raised by the people of Kenya. Ruto ĩngĩ aendeea kũthingĩlĩla ene nthĩ kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ vala iweta kaunti ya Mombasa ta ĩmwe ĩtena mĩtĩ ya kwĩana. Waweta ta ũkwĩthĩwa ikwatĩana na gavana wa kaunti ĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, vamwe na kaunti ingĩ kũĩkĩĩthya kana ĩseso yĩĩ nĩyaendeea mwakanĩ ũũ wa imbya. Na tutafanya hivyo Kilifi, Kwale, Lamu, Tana River na kila kaunti katika taifa letu la Kenya, kwa sababu tumeharibu mazingira. Kwa sababu ya sisi kama binadamu kuharibu mazingira, mwaka huu wanyama wa pori, ndovu, mbweha na wengine ambao hawana hatia, mwaka huu walikufa kwa kiangazi kwa sababu ya shughuli zetu kama binadamu. Nawasihi kila mmoja wetu, tafadhali, panda miti 300 mwaka huu. Kila mmoja wetu. Gavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, na mũmbunge mwolote mbungenĩ ya nthĩ sya umĩlonĩ wa sua, Yala, Hassan Omar, nĩ amwe meandamanĩte na President William Ruto kyathĩnĩ kĩĩ kya ũthaithi. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV. Livoti ĩsu yake Ken Mũlinge yĩtũtũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. We mũmanyĩw'a ũminĩte kĩlasi kya Form 4, ndoto yaku nĩ yĩva? Yu no wĩanĩsye ndoto yaku kwa kũsomea kĩmanyĩsyonĩ kya Jordan College of Technology Thika, kĩla nĩkyo kĩmanyĩsyo kya TVET na kĩla kĩtongoetye vaa nthĩ ya Kenya. Na tũyosa mwanya ũũ kũũthokya we nthĩnĩ wa wosani witũ wa mwai wa mbee wa mwaka tũendete wa 2023. Twĩ na courses mbee wa 80 na ila iminĩte kũvĩtũkĩthw'a nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa iwango sya diploma o ũndũ ũmwe na certificate. Short courses ta ũteleva, katĩ wa courses ingĩ mbingĩ. Twĩ na alimũ avĩvĩthye o ũndũ ũmwe na mĩio ya kwĩana kwa amanyĩw'a maitũ vamwe na mawĩthyũlũlũko maseo ma kũũtetheesya we mũmanyĩw'a witũ kũkwata ũtũĩka wa kwĩana. Nĩtũkũĩkĩĩthya nĩwakwata kĩsomo kĩla kĩtĩkĩlĩte nthĩ yonthe o kwa thooa wĩanĩĩe mũvuko wa kĩla mũndũ. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee maovisinĩ maitũ ala me Jordan Towers Elimu Center kana Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, mũsyĩnĩ wa Thika. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Nĩtwasyokethya ĩngĩ na ĩndĩ tũtambany'e nginya mũthya. Mwaka mũvĩtu wa 2022 ũnaĩ mwaka ũla ene nthĩ ma Kenya manaendie leveni na kũkũna kula kũsakũa atongoi kĩvathũkany'o evo president. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa masemba ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kwaĩ na mbalasi ilĩ, president wa oyu Doctor William Samoei Ruto na mũtongoi wa Azimio Raila Amolo Odinga. Nĩ ũsakũani ũla ũnatumie president ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta avĩtũkana na Ruto, ũla kavindanĩ kau waĩ mũnini wake, na ĩtina wa Uhuru kũtangaasa, kana ũũ nĩ ĩtina wa Uhuru kũtangaasa kũmũkwata mbau ndongoi ya Azimio Raila Odinga masembanĩ ma kũlika State House. Na nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩtũkũelesya ũndũ Uhuru ũnaleilwe nĩ andũ make ma vaya kĩĩmanĩ na mamũkũnĩa President William Ruto kula o kwa wingĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya mbeange. President Uhuru Kenyatta, ĩ president ĩvindanĩ yĩu atanamba ũthyũmũĩa wĩa mweinĩ wa kenda, mwaka ũũ wĩ ũmwe wĩ mũmũ vyũ kwake kwa nzĩa kĩvathũkany'o kĩ-ũteti. Nĩ mwambĩonĩ wa mwaka ũũ vala weyũmĩlilye sanzũ kwa ĩvinda ya mbee vyũ kĩtaanĩ, kũkũnĩa maleve kampeini sya mũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na tikiti wa ngwatanĩo ya Azimio, Raila Odinga. Na tunaamini ya kwamba yule ambaye ana uwezo wa kutuweka pamoja, kumaliza chuki, kumaliza ufisadi, kumaliza maovu ambayo inatusumbua, sio mwingine, ni Raila Amolo Odinga. Na vaa vai thĩna mũnene kwa President Uhuru Kenyatta, atongoi aingĩ asakũe na kyama kyake kya Jubilee maĩ mathamĩe kyamanĩ kyeũ kya UDA na kũkwata mbau mũnini wake wa President ĩvindanĩ yĩu, Doctor William Samoei Ruto. Ateti aa, ayumbe, maseneta na magavana mevĩtĩte kana vaĩ na kĩtumi o na kĩmwe maanengwa nĩ Uhuru kwonany'a nĩkĩ ũtenda ũsumbĩ wa Ruto, o na ĩtina wa kwĩthĩwa aũngamĩte nake kwa ilungu ya myaka 10 ta mũnini wake. Miaka 6 hivi imekwisha, mimi nilimchanua William, nikamwambia, "Ndugu, ndugu, jikakamue. Ukingoja kiti ati kwa sababu uliambiliwa, haitapatikana. Tafuta." Lakini sasa kitendawili kimefika mwisho wake. Kwa mara tano sisi tumekitegua kitendawili. Kwa hivyo si mara ya kwanza. Bendera yao wanaona inashuka, tutaishukisha. Kuna mwingine anataka term yake ya tatu. Anataka term yake ya tatu, kinyume cha sheria ya Kenya. We must be very clear. We are coming together on ideas of the people of Kenya, not on families hapa. We will not submit to your threats and blackmail. We will not bow to you. We will not worship you. We worship the living God in heaven. We worship no human being. You may have power. You may control the levers of power, but we believe in God the All-Powerful. We submit to God the All-Powerful. Katĩkatĩ wa Uhuru na Ruto ũnaĩ ũmaitha mũnene wa myei 8, ngusanĩsyo ũsumbĩnĩ, kĩla ũmwe akũnũĩte metho kĩvĩla kya ũsumbĩ. Wengine wameanza vita ambaye sisi hata hatuelewi, ambaye imesababisha bei ya mafuta, bei ya vyakula kwa nchi zingine kupanda. Wengine wanaenda huko kuincite wananchi. Hey, angalia hii bei imepanda, uliza Uhuru. Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko? Jameni. Eh? Mimi COVID nilikuwa huko kuleta kutoa mimi. Badala ya kuja kunisaidia, kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu yetu wakati tunagojea mambo haya yaishe, wewe uko kwa soko na matusi. Unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya. Eh? Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema, "Ulizeni yule." Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni? Ndongoi sya UDA ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ katĩ wa syĩndũ kauta sya mũtũla mũtĩ ũla ũnaĩ president kwa kwelũlũkw'a nĩ ndongoi ya ODM Raila Odinga na kũlwa nĩ kũthũkũmĩthya manifesto ya Jubilee kũmũthamaasya mũnini wake wa president William Ruto na athũkũmi ungu wake kũtũmĩa mĩvĩa yũngamĩe ya silikalĩ ta ũkava wa volisi, DCI, DPP na EACC kũthamaasya aatĩĩi ma Ruto kumana na ivathũkany'o syake sya kĩũteti na kũsukumĩĩsya kũthũkũmĩthw'a kwa mĩlati ĩte na vata kũla kwĩ ene nthĩ ta ũteti wa BBI. Naitwa Riley. Unakimbia, unakimbia, ule mwingine anakugojea pale, anatakikana kukugojea ndio ashike aendelee, si ndio? Lakini sasa my brother William hapa amepinduka, anakimbia nyuma. I am a man on a mission. I have no space to retreat, and I don't have the luxury to surrender. Kwa ngalĩko ĩmwe, ũla ũnaĩ President Uhuru Kenyatta na anini ma ateti kuma ĩlembetanĩ yĩĩ ya Kĩĩmanĩ ala manamũkwata mbau nĩmanatatie kũthoosya Azimio ĩlembetanĩ yĩĩ ateo maineĩkĩĩa. Mbee, ũnyuvi wa President Kenyatta wa ũsumbĩ wa Raila Odinga ũineanĩa. Kelĩ, ateti ala manathaũkĩile ũtetinĩ wa Azimio kulanĩ mbĩtu kwa kĩlungu kya vakuvĩ 99 ĩũlũ wa 100 nĩmanooniw'e mĩomo nza vate tei. Na katatũ, kyama kya UDA nĩkĩnaĩkĩĩthisye kĩyamũkenga President William Ruto mbee wa kĩlungu kya 90 ĩũlũ wa 100 kya ateti onthe asakũe kuma ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ nĩ ma UDA. Tumefungua milango. Let everybody from this region come and join William Ruto so that we foster development in this region. Ũtangaso wa ũsindi wa Ruto nĩ nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC na ĩtina kũĩkĩĩthw'a nĩ Supreme Court kwamũtiie President Kenyatta kĩvindunĩ. Ĩndĩ ĩtina nĩwesie kũnengelanĩlya ũtongoi kwa Ruto, mũnini wake wa mũsumbĩ wa ĩvinda yasa, na ũla kwa nzĩa kauta matanaĩ maumany'a mwĩw'a kũũ kũmwe, o na kũvikĩa vandũ va kũmũkũlya evetange wĩanĩ. I, William Samoei Ruto, I assume as President of Kenya, of the Republic of Kenya, and that I will protect and uphold, and uphold the sovereignty, the sovereignty, integrity, integrity, and dignity, and dignity of the people of Kenya. Of the people of Kenya. So help me God. So help me God. Na no kana kwonany'a ũmwe wa ĩlembeta yĩĩ ya Mount Kenya, ndongoi mbingĩ yu nĩsyambĩĩe kwĩvangĩla nyũmbanĩ ya Kenya Kwanza. President ũnathyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta ethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmantha ũsũngĩo wa kũtwaa wa mũuo nthĩ kĩvathũkany'o sya nza ta Sudan ya Ĩtheo na DR Congo, wĩa ũla wanengiwe nĩ President William Ruto kavindanĩ ka kwavĩthw'a na awosa kwa moko elĩ. Mr. President, how are you? Good, my friend. Mbona goma? Na yu ĩlembeta yĩĩ ya Mount Kenya nĩyĩtĩkĩlile kwĩkala ũsũvĩonĩ wa moko ma mũnini wa President wa oyu Rigathi Gachagua. Nayo ngalĩkonĩ ĩngĩ, ũla ũnaĩ President Uhuru Kenyatta nĩwamũie kwĩvetanga ũtetinĩ vyũ na kũtila ũnyanya wake wa vakuvĩ na ũteti wa Azimio. kwa kũkũlya avetangwe ũtongoinĩ wa ngwatanĩo ĩĩ mwanyanĩ wa mwene kĩvĩla. Hata huyu Sabina Chege, mtu ya Jubilee, tutaweka wewe fertilizer ukuje sawa sawa. Si mnajua huyu Sabina Chege? Wakuje nyumbani ama wakae nje? Wakuje nyumbani? Hata Kanini tumemleta jana, tunaweka kidogo kidogo. Walikuwa wamepotea, tutajaribu kurudisha, kuwapanga panga mpaka waingie laini. Mngetaka tuwapange ama tuachane nao wazame? May I now request Your Excellency Honorable William Ruto to move forward and receive the instruments of power. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno Mwaka kwa ngewa ĩsu yĩ mwanya, na twĩsonga na mbee na maũvoo angĩ ngewanĩ yĩ mwanya nĩ kana mwaka kũthi ũla ũngĩ, thĩna mũnene ĩlembetanĩ ya Ũkamba ũwetekana nĩ kĩw'ũ. Ene nthĩ ma kaunti itatũ sya Ũkamba, na mũno kaunti ya Kitui na Makueni, nĩmethĩĩtwe na wĩkwatyo wa kũtetheka na kĩw'ũ kya silanga wa Thwake, na ũla wĩthĩĩtwe ũyakwa kwa ĩvinda yĩasa, ĩndĩ kũvikĩa o na ũmũnthĩ ũyaaĩsa ũthela. Nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya, mwandĩki witũ wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Wote nĩ Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkũtũelesya savalĩ ya silanga ũũ wa Thwake, na ũla ũtaĩsa kũthela. Be very glad to lead the president to commission this project. This dam, as we have heard, is going to provide water for 1.3 million people. It's working 24/7, so I'm going to urge the team on this site to work 24/7. Hii ni hatua kubwa sana kuona ya kuwa ile ndoto ya kutimiza. Yaĩ ndoto ya myaka mingĩ mĩvĩtũku kana vala ũsĩ wa Athi na Thwake ikomanie nĩ vandũ vaĩlĩte ta na silanga mũnene Kenya, etha ti Kenya, Africa nĩ ũmĩlonĩ wa sua, na ketha ti Africa ũmĩlonĩ wa sua nĩ Africa yonthe. Ndoto ya ĩvinda ya mũkoloni, ĩla yũkĩte kũmina vakuvĩ myaka 60 yĩanĩe. Kwa oyu ndoto ĩĩ nĩyĩendee na kwĩanĩa, ũmũnthĩ ũsilanga wa Thwake, na ũla ũvatisĩtwe ta silanga wa wĩkwatyo, kana the Dam of Hope, wĩ nungu ya 77 ĩũlũ wa 100 kũthela. Mzee Jomo Kenyatta e mũsumbĩ wa mbee wa Kenya, ndoto ĩno yaĩ vo, ĩndĩ vai ũndũ vekĩtwe ateo beacon ĩmwe ĩla yonanasya kana silanga ũkakwa. Ĩvinda ya mũsumbĩ Moi nayo yooka yavika na yavĩta oou, Kibaki nake ooka alika aseũvya Thika Super Highway na maendeeo kyondo mwĩta. Na mwanyanĩ ũsu nĩw'o silanga wa Thwake wambĩĩsya kũvangĩwa. Ĩndĩ nĩ silikalĩ wa mũsumbĩ ũla ũnaumie Uhuru mwana wa Kenyatta, na mwana mũhasla ũla nĩwe ũkwete mbisũ matũ oyu, kana mũsumbĩ William Ruto, silanga wa Thwake ũnambĩĩsye. One, two, three. One, two, three. Kĩeleelo kĩnene kya Thwake nĩ kũminana na thĩna wa kĩw'ũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na kando na ũu, nĩvekwĩtha vaikĩseũvw'a mwaki wa sitima, na ĩndĩ kũkĩlya ũĩmi kwĩsĩla ũng'ithya. Regarding the Big Four, this dam, as we have heard, is going to provide water for 1.3 million people. So when the water is provided, water is life for us as a country. And that is going to assist on the universal health coverage, because all the hospitals in these regions are going to be connected by water from this dam. So it's going to provide 150,000 meter cube per day to the residents of Wote town, which currently do not have reliable source of water. It's going to provide water for Konza City, and that is going to be the main source for Konza City. Silanga ũũ nĩ ĩvia yĩmwe yĩla yĩkũaa tũsũni twingĩ na yatha yĩmwe. Kambuni wa Mũchaina na ũla wĩsĩkanĩe ta China Gezhouba Group of Company nĩyo kambuni ĩla nĩyo mwene kandalasi wa silanga ũũ. Mbesa mbingĩ ila syĩkwaka silanga ũũ syumĩte vala ve vengi wa Africa, kana wendeew'a wĩte African Development Bank, ũla umĩtye ĩlungu ya 90 ĩũlũ wa 100, naw'o silikalĩ wa Kenya ũkongamĩa ĩlungu yĩla yĩngĩ ya mbesa, na mbesa ila syumaw'a nĩ silikalĩ ũũ mũno mũno itũmĩkaa kũĩvĩa andũ ala mathamĩtw'e kuma isionĩ sya silanganĩ ũũ. We are here to encourage the government and encourage the contractors and everybody working on the project to try and meet that target that we have set. Hii sehemu ambayo tuko leo ilikuwa ni ardhi ya wananchi, wakazi wa Makueni na Kitui. Watu 1792. Na kama serikali tumeongea na hawa, tukajadiliana vile watatupatia ardhi hii tuweze kutekeleza hii ndoto ya kuwa na hii mradi ya Thwake Multipurpose Water Development Project. Shukrani kwa wananchi wetu kwa sababu wameona manufaa. Kwa ũkuvĩ na tũkĩolanga ngewa mbingĩ, nĩ kana kĩla Mũkamba waĩlĩte ũmanya na wĩthĩĩtwe akĩkũlya, nĩ kana yo kĩw'ũ kya Thwake kĩkakwatĩkana ĩndĩĩ? Yĩla ũkwĩw'a kũkĩwetwa kana silanga ũũ wĩ ilungu ya 77 ĩũlũ wa 100 kũthela, vaa nĩ nthĩnĩ wa ũseũvya wa kĩndĩ kĩla kĩũkwata kĩw'ũ, vamwe na ũkũta mũnene wa kũsiĩĩa kĩw'ũ, na ĩsu nĩ nthĩnĩ wa kĩla tũkĩtaa ĩlungu ya mbee kana phase one. Nĩkyo kĩtumi ũkwĩw'a ngavana wa vaa Makueni Mutula Kilonzo Junior akĩweta kana vai vata wa silanga ũũ kwakwa ũkathela, ĩ kĩw'ũ kĩkatumana, ene nthĩ makokaa ũkũna visa, ateo ilungu ila ingĩ kana phase ila ingĩ nĩsyaĩlĩte kũendany'a ĩmwe, wĩse kwĩthĩa nĩsyathela, etha nĩ sitima wĩkĩwe. Patikana, na tumeuliza waziri na amekubali kwamba irrigation component na ile ingine ya kupatia irrigation, maji, hydro zote na pipelines zifanyike pamoja, kwa sababu itabidi wafanye project component. Hakuna haja hii dam kubwa itengenezwe miaka hiyo yote alafu sisi tuwe tunakuja kupiga picha na picnics. Tunataka hii maji itumike, na kwa hivyo tutauliza serikali plan zile za phase 2, phase 3 zote zifanyike ili Yu waki ũũ wĩ nthĩnĩ wa kĩla tũkĩtaa phase 1, na ĩtiũmaanisha kana yu mũndũ kuma Mavĩndĩnĩ kana Wote nũkũkwata kĩw'ũ kya Thwake. Aiee, ve phase ya kelĩ, ĩla nĩ ũseũvya wa mwaki wa sitima. Mwaki ũũ kando na kũnyaĩĩkw'a kũla kwĩ ene nthĩ, now'o ũtũmĩka kũkũna kĩw'ũ kĩĩ na kũkĩnyaĩĩsya sokonĩ sya Konza, Wote, na sokonĩ ila ingĩ syĩ vakuvĩ na kũvikĩĩa ene nthĩ. Ũũ wĩtha wĩ nthĩnĩ wa kĩla tũkĩta phase 2, kana phase ya kelĩ, ĩlungu ya kelĩ kwa Mũkamba wendeew'a. Na yu nũndũ kĩw'ũ kĩĩ kĩikũnwa kĩkoka na nzeve, no kĩsĩlaa nthĩnĩ wa mĩveleki yĩ mwanya, ve kĩndũ kĩtawa piping. Wĩse kwĩthĩwa mĩveleki nĩyanyaĩĩkw'a kĩla vandũ nĩ kenda kĩw'ũ kĩĩ kũnyaĩĩkĩw'a na kũvikĩa kũla kĩvangĩĩwe. Waziri mweũ wa kĩw'ũ na ũng'ithya silikalĩnĩ ũmwe ũnalikile Alice Wahome, na ũla ũnoseleile wĩa kuma vala ve Mwandu Cecily Kariuki, nũkũweta kana nĩtũkwetelanga kwa ĩlungu ya myaka ĩngĩ ĩlĩ, kĩw'ũ kĩĩ kĩyĩsa kũmbanw'a na kusũa vaa Thwake. I want to promise that this water will be ready maybe in another maximum 2 years, because completion is expected to take place around 2024, moving at the pace we have agreed within our contract. And then there is time for filling the dam. But while we are filling the dam, we shall be doing the pipeline and, you know, and the treatment work. Nũkua ĩvinda silanga ũũ, lakini wathela nĩ ta thaavu mũnene vaa Ũkambanĩ. Ũvanĩwe kũmina thĩna wa kĩw'ũ, na nĩw'o ũtuma lelũ wa kuma Wote kũthi Kĩtui naw'o ndũminũkĩlw'a. Mũsyĩ wa Konza ũkwate kĩw'ũ, ene nthĩ ma Kĩtui, Makueni na Masakũ namo manyaĩĩkĩsw'e kĩw'ũ kya kũtũmĩa nthĩnĩ wa ũĩmi wa ũng'ithya. Silikalĩ nayo yĩtha ĩkĩĩma maana ma eka nthĩnĩ wa nzikaĩo sya kũminana na nzaa vaa Kenya, na nĩkyo kĩtumi mũradi ũũ wĩsĩkanĩe ta wa ndoto ya 2030, kana wendeew'a wĩte Vision 2030. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo, vilingi wa maũvoo nthĩnĩ wa ngewa ĩno ya mwanya ya silanga wa Thwake. Nĩ mũvea mũno Caleb, na ĩndĩ twĩkwatĩ kana Thwake nĩkwĩsa kũthela, na ĩndĩ maũndũ makwĩthĩwa mayaĩla na kĩw'ũ kĩkwatĩkana ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Twĩũka nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ nĩ kana mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya Upper Manza kuma Ũkambanĩ wa Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ, Nicholas Kyalo, nĩwamenda atongoi kwĩvathana na maũndũ makonetye ũlũsani kana wendi woo mo ene, na maivikĩe kũkwatana na ngwatanĩo sya ene nthĩ na kwaĩlya maendeeo. Mwongela nĩwongelaa kana mĩlati mingĩ ya silikalĩ yĩema nĩ kũkosa ilovia sya kwĩana, ĩndĩ ethĩwa silikalĩ nĩkũvikĩĩa kũnyaĩĩkya mbesa kana ilovia sya Ward Fund, maendeeo makavika kwa ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Mwaka ũithela kana kwambĩĩa, aingĩ ma ene nthĩ nĩmavikĩaa na ũtana na angĩ kũvangĩthya mĩvango kĩvathũkany'o, na ĩmwe ya mĩvango nĩ ĩla yosawa nĩ makundi kana ngwatanĩo sya ene nthĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o. Na ma ngwatanĩo ya Upper Manza mavikĩe na kwĩthĩwa na kyathĩ kĩĩ kenda kwĩkĩa mĩtalatala ya maũndũ ala mekwenda kwĩanĩsya nthĩnĩ wa mwaka ũũ mweũ. Nĩ mwaka wĩ na maũndũ maingĩ kuma twambĩĩa twĩ 2004 mpaka ũmũnthĩ. Nĩ myaka mingĩ, na twĩthĩĩtwe twonete maũndũ maingĩ na challenges mbingĩ tũsindĩte nũndũ wa kwĩthĩwa nĩtamanyie mathĩna maitũ na tamanya ala tũtonya ũshirikana namo nĩ kana tũmine mathĩna maitũ. Na ũu wĩ o vo, kwĩ maũndũ maingĩ twavanga kwĩka, andũ mavangaa syĩndũ mbingĩ kwĩka na makaema kũsyĩka. Kĩtumi kya kũkomana ũmũnthĩ na kũandĩka syĩndũ isu nthĩnĩ wa kũandĩka nĩ kana wĩthĩe kuma January, twĩ na maũndũ na priorities sya mbee syatĩanĩe, na ĩkyo twĩmbwaa na ĩvinda ya kwĩkala nthĩ tũyambĩa mwaka. tĩvange, tũmanthe maũndũ ala tũkwĩka mbee na tũkanenge maatĩanĩe. Kĩĩ kĩtũtethetye mũno kũia short term na long term plans, na ta kĩkundi, na kĩmwe kwenda ũthuthya ikundi nĩ kwĩmbwa mena mũvango wĩna kĩeleelo kya ũndũ matonya kwĩanĩsya maũndũ ala mekwĩvĩta. Nũndũ isio ti kwĩvĩta, isio nĩ kũsustain kĩla tamina kwĩvĩta. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno Nicholas Kyalo eweta kana maũndũ maingĩ nĩmavikĩĩa kũemelwa kumana na ũnyivu wa ilovia katĩ wa maũndũ angĩ, na no nginya silikalĩ ĩkavikĩa na ũkwata ene nthĩ mbau. Aendekethya ilovia ila itonya kwaĩwa ward kĩvathũkany'o itonya kwĩthĩwa syĩ ũnĩko mũnene kwĩ ene nthĩ kana ngwatanĩo sya ene nthĩ. Amwe twĩ need silikalĩ ya county tũshirikiane namo, na mũno mũno twenda kũvoya mũno ĩva vatonyeka ward fund, ĩla ward fund ĩtonye kũlisiwa kana ĩtonye kũapproviwa nĩ the national government kana the senator, nĩ kana wĩthĩe issue ya development nthĩnĩ wa ward, nthĩ isionĩ sya ward syĩmbwa syĩ laisi mũno. MCAs me empowered na mena mbesa, tũnekala nthĩ nthĩnĩ wa ward tũka plan, ĩkatũtetheesya mũno. O ta ũu nĩwongela kana no nginya atongoi ma mĩvaĩ yonthe methĩwe maivetana na syĩko nthũku ila itonya kũkony'a kũvena mwene nthĩ malĩ yake, kana maũndũ onthe makonetye ũlũsani na wendi wa atongoi na kũtia mwene nthĩ ate na kĩndũ. 2023 nĩ kũtetheanĩsya community ila ingĩ syĩ around us within Machakos County, nĩ kana mamanye kana mathĩna maitũ maitonyeka mũno nĩ kũtethya silikalĩ. Silikalĩ kĩla ĩtonya ũtũtethya mũno nĩ kũempower the community, nĩ kana yo mwene ĩ participate kana kũ develop themselves. Ũndũnĩ ũla ũngĩ, twĩ na maũndũ mana ala tũkwenda na tũkwenda mũno silikalĩ na ikundi imanye kana issue ĩla ĩminaa ikundi ti ũtongoi, nĩ wendi wa atongoi kwenda kwosa kĩla kĩ nthĩnĩ wa kĩla me nakyo. Na kĩndũ kĩmwe kĩtũtethetye ta kĩkundi nĩ kũmanya kũ respect kĩndũ kyonthe kĩtanĩw'a na community. Nũndũ ĩmwe nĩ ũvoo wa ũmantha mbesa, kwĩ na kũndũ kwingĩ kũkũna biashara, kwĩka maũndũ maingĩ. Tũkĩte ta atongoi, tũ develop andũ maitũ, tũtetheesye andũ maitũ methwe matonya kũmanya kĩla matonya kwĩka maishanĩ moo. Na tũkĩka ũu 2023, nĩkwata leaders, nĩtũtetheesye ikundi sitũ na andũ maitũ kũvikĩa kũeanĩa kũvika kũkĩla syĩndũ ila mavangĩte. Kĩĩ asya kĩtonyeka ethĩwa atongoi onthe asakũe makethĩwa maikwata ene nthĩ mbau nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o na kũlikana na kũvulana na ene nthĩ akomana na mathĩna ala maendee na kwĩsĩla nthĩnĩ wa ngwatanĩo syoo kana maũndũ onthe ala matwaĩasya isionĩ sya ndũanĩ. Kĩla kĩngĩ nĩ kũkũlya andũ ma siasa, the MP, MCAs, na the governor na senators, nĩ kana matũtethye mũno na tũshirikiane namo ta ikundi, tũshare nĩ kana wĩthĩe nĩmamanya ithyĩ maũndũ ala meũtũthĩny'a, matonya ũtũtetheesya na kũtũmĩa wata nĩ kana tũvikie kũvikĩa maũndũ maitũ ala tũvangĩte mbee. Kwoou twĩ na ũtanu, na twĩ na ũtanu mũnene kwa ũmanya kana 2023 tũshirikianĩte na national government na county government nĩtũtonya kũvikĩa maũndũ maingĩ, na mũno mũno Masakũ. Twĩ na potential nene vyũ ya ũmina mathĩna ma kĩw'ũ, mathĩna ma agriculture. Tũshirikianĩte twĩ na maũndũ maingĩ ma kũmbe members maitũ na kũmina mathĩna amwe ma mũwau ũmwe ala meũtũthĩny'a. Atongoi TV kuma vaa Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na twĩkwama kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩ kana kumana na mathĩna ala methĩĩtwe melingĩlĩte ene na atwai ma tuktuk mũsyĩnĩ wa Masakũ mwakanĩ mũvĩtu wa 2022 ta kũkosa kĩwanza na mathooa ma mauta kwambata. Yu mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai aa ma tuktuk, Doctor Joseph Kioko Mũtĩsya, nĩwenda silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũkui ĩthĩnĩkĩe thĩna ũsu wa kũkosa kĩwanza ũndũ vatonyeka mwakanĩ ũũ wa 2023. O tondũ Daniel Mwongela ũnũũtũelesya nĩ kana Kioko ĩngĩ nĩwekaĩla silikalĩ ya katĩ yĩanĩsye watho wayo wa kũtetheesya ngalama ya mĩkalĩle na kwaũa mwene nthĩ mũio wa kũvinyĩĩwa kĩũkwati. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ene ngalĩ sya tuktuk, ũndũ ũmwe na atwai masyo, na neena na Vilingi nĩwaumbũla kana methĩĩtwe mathĩnĩte mũno mwakanĩ mũvĩtũku wa 2022 nũndũ wa kũkosa kĩwanza na vandũ va ũkuanĩa, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe wĩ mũio kwoo. Ĩla nĩtĩthĩĩtwe tũfacĩte challenges mbingĩ nthĩnĩ wa sector itũ ya tuktuk. Challenge kĩmwe tĩthĩĩtwe tũte na kũndũ kwa ũkuĩa, lakini nĩtũngĩa government ya Wavinya mũvea nĩkwĩthwa nĩtĩneekie mikakati na Minister wa Transport kũvikĩa vu tĩna wĩkwatyo kana tĩna kũndũ tĩmbwa tũtonya ũkuĩa. Nĩtĩnekalile nthĩ na Ministry ya Transport na tethwa tĩ propose kũla tĩkwenda na manavikia na kũtwĩtĩkĩlya. Kwoou tweteele minister authorize nĩ kana tene officially kũla stages ila tĩnethĩwa tĩ propose. Ĩngĩ nĩwendaa silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla kwĩ maovisaa ma inspectorate kũendeea na ũthũkũma kwa vakuvĩ namo na kũeka ũmathĩny'a, o kĩla ũmbũla kana nĩmeyũmbanĩtye kũatĩanĩa na kaunti ĩno na kwaĩlya maũndũ ma ũkui. Three, Wĩkwatyo witũ wa county government ya Masakũ nĩ wĩthĩe harassment nĩyethwa yĩ mbingĩ nthĩnĩ wa sector itũ ya tukutuku, na nĩtũnge Ngai mũvea nĩkwĩthĩwa maofisa ala me nthĩnĩ wa DO nĩmekũ understand situation. Nĩmba nĩwethĩwa ĩkosanĩ, no ũtonya kũelesya ũkethĩa nĩwakũekea. Kwoou nĩenda wĩthĩe nĩtethwa tĩyĩtwa, ĩmba kwethwa kwĩna syĩkalo, county government ĩtwĩte, twĩthĩe ĩte awania, maikũna syĩndũ. Matwĩte matũnjulishe wĩthĩe ta discuss wĩthĩe. Tindi nesona syĩndũ iapeni, na maĩlĩvo matwĩtie, na nĩngĩ tĩnamathie silikalĩ o ĩmwe, nĩ kana wĩthĩe ta tĩthukĩĩw'a. Kwoou nĩmakũlya mwaka wa 2023, methwa maitwĩthukĩĩsya. Syĩndũ syonthe mayĩka, matũkonie, nĩ kana wĩthĩe maũndũ mainesa. Tĩw'anĩte. Ethwa nĩ koti, tĩ ready sector kwa tukutu tĩve koti. Nũndũ tĩenda athũkũmi maĩvwe, tĩenda tĩseũvĩwe malelũ, tĩenda tĩtonyewe boreholes, kĩw'ũ wĩthĩe nĩkyethwa kwa wingĩ, na mabarabara onthe maĩthwe moka me smart. Ĩngĩ, Joseph Kioko nĩwaelesya kana ethĩwa kĩĩo kyoo kĩyĩthukĩĩw'a, nĩvatonyeka mateleva aingĩ makakola wĩa woo wa ũtwai wa tuk-tuk na makakũnĩka mũno kĩ-ũkwati. Kĩla kĩngĩ, mateleva maitũ. Nĩtethĩĩtwe tĩ face challenges through ndeleva imwe, wĩthĩa no alevi, angĩ no mewa masavu ma ene, lakini wĩthĩa no tielwa nũndũ wa ũmũ. Nĩkwĩthĩtwe kwĩ kũmũ. Lakini twĩ hope mwaka wa 2023 wĩthĩwe mwaka mũseo wa mawathimo, mwaka wa Ngai. Nĩkwatĩsye mateleva makwa makĩle mwaka mũseo, na mayĩkala nthĩnĩ wa kũatĩĩa mĩao ya traffic na ya county government. Obstruction nĩthwaa ĩmwe ĩtũsumbũaa kwĩthĩa ĩtũkwata ovyo ovyo, lakini yu nĩngwona maendee nesa. Obstruction ti mbingĩ mũno town, but nĩ hope yu town wa stages obstruction nĩkũthela nthĩnĩ ya sector itũ ya tukutuku. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masaku. Na mũthya twĩlika nthĩnĩ wa vilingi ndũnyũ nĩ kana amwe ma ene nthĩ kĩsesenĩ kya ũtandĩthya kya Mũtitũnĩ kĩla kĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmaendee na ũkũlya silikalĩ yĩkĩĩthye kana mathooa ma syĩndũ sya vata nĩmatheew'a kwa mĩtũkĩ ĩla yĩtonyekaa nĩ kana kwovosya viasala sya ene nthĩ ala mena ũkwati mũnini. Atandĩthya na mũno ala mawĩa moo makũnĩkĩte kumana na mathooa ma mauta kwambata kĩla ĩvinda meteta kana ethĩwa vayĩthĩwa na walan'yo wa kũmokĩlya ene nthĩ ma ũkwati mũnini kana ũkwati wa nthĩ, nĩvatonyeka viasala ikavingwa mwakanĩ ũũ wa 2023 na nthĩ ya Kenya ĩkakũnĩka vanene kĩ-ũkwati. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Masakũ, Daniel Mwongela, nĩwasyokethya na ĩlivoti. Mũsumbĩ nthĩnĩ wa ũneeni wake wa kũminĩa mwaka wa 2022 nĩwathanie kũendeea na kwaĩlya maũndũ ma ũkwati vaa nthĩ ya Kenya na kũolanga ngalama ya mĩkalĩle ĩla yĩendee na ũsonzoma ene nthĩ aingĩ kwa ĩlungu ya mwaka ũmwe. Let me inform my good countrymen that we agreed that we are going to build this economy from bottom going up. And we have started that journey by making sure that our economy is founded on sound economic policies that will stand the test of time today, tomorrow, and the years to come. And that is why I am very confident that we have now laid the foundation that will take our economy away from dependence on debt to dependence on revenues that are raised by taxpayers in Kenya. Nĩ kumana na ũneeni ũũ vala yu atandĩthya kuma kĩsesenĩ kya ũtandĩthya kya Mũtitũnĩ maendee na kwĩkaĩla silikalĩ ya katĩ na atongoi angĩ ala manasakũiwe vaa kauntinĩ ya Masakũ kũkwatĩanĩa vamwe na kũkalaata ĩsese yu ũndũ vatonyeka nĩ kana kũtangĩĩa viasala sya ene nthĩ ma ũkwati mũnini. Syĩndũ mbingĩ sya mwananchi ũla wa kawaida, syĩndũ mbingĩ ta ii sya kũya, syĩndũ ila syĩtũmĩwa nyũmba, syonthe nĩsyongeletwe thooa. Na wĩthĩa maisha monthe ma mwananchi wa kawaida mena thĩna vyũ. Na wasisya nyie nĩendaa o supermarket. Kwoou nĩtĩkwenda nũndũ mwananchi wa kawaida nũũmĩte mũno na ũkwati wĩ nthĩ. Nĩtĩenda kũkũlya serikali vau, wĩthĩe nĩyatũsyaĩsya mathooa ma syĩndũ, wĩthĩe nĩmatheew'a, wĩthĩe mwananchi wa kawaida ndekũũmĩa. Some challenges mwaka ũũ ũvĩtie. Ngalĩ sitũ syĩthĩĩtwe kwĩna mathĩna maingĩ nũndũ county ndĩ na ũkwati wĩanĩte. ĩla andũ manalikĩte siasa, na nũndũ ĩkũnaa sakũaniwe na twakwata ka gavana mweũ ũla nĩ Honorable Wavinya, nĩtũũmũkũlya ithyĩ ta andũ ma biashara ĩĩ nini atũtetheesye mũno nĩ kenda wĩthĩe maũndũ maitũ nĩmetha me maseo. Ĩngĩ maiweta kana ngalama ĩno ya mĩkalĩle yumanĩte na wambatu wa mathooa ma mauta ala methĩĩtwe mayambata kĩla ĩvinda, ũndũ ũla mamwenda Mũsumbĩ Doctor William Ruto athĩnĩkĩe thĩna ũsu kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana na kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa. Ruto, tafadhali, atũtheesye mauta, nũndũ yu vaa ve na thĩna mwingĩ mũno. Ĩĩ. Tũkũlya national, silikalĩ ĩla nene yĩ ĩũlũ, ngewa ya mauta matũtetheesye mũno. Mauta nĩmatũvũĩte mũno ithyĩ andũ aa ma biashara ii nini. Nĩtwĩthĩtwe tũithũkũmaa, lakini tũiũkwata kĩ. Kwoou tũkũlya President atũtetheesye mũno ũvandenĩ wa mauta, nũndũ mauta matheea, biashara sitũ nĩiseũvaa. Still, spare sitũ sya ngalĩ ii syĩthĩtwe syĩ ĩũlũ mũno. Kwoou andũ aingĩ maitũ twĩ na family na twĩ na syana. Kwoou ĩla mauta metha me ĩũlũ kwitũ ĩtũmĩaa, na tũisyoka naitũ tũiũmĩsya customer, nũndũ vala vanakuana wa silingi 30, wĩthĩa twĩkuana na silingi 50. Kwoou twavinyĩwa naitũ nĩtwaĩlĩte ũvinyĩa customer ũkethĩa kĩla mũndũ nũwĩte. Ngewa ya ngalama ya mĩkalĩle yĩthĩĩtwe ndĩewa mũno vaa nthĩ ya Kenya, maũndũ ma ũkwati namo maendee na ũthũka, vala mwene nthĩ wa ũkwati mũnini ũendee na ũvinyĩĩka mũno, aingĩ moo mate mawĩanĩ na mate na kũndũ kwaũnya ũkwati. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sokonĩ wa Mũtitũnĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ ũsu wa saa 3, na ĩndĩ tũtaumaalĩte Makenzi, nĩenda kũtavya mashabiki ma mũvĩla maũsũngĩo ma EPL. Ndĩsĩ timu yaku ya EPL nĩ yĩva? Eka nĩekele vau. Ĩndĩ eka nambĩĩe ĩyo. Ĩyo mbethĩ kwĩ mathaũ kauta methĩwe mathaũkwa kũu kwa mĩtũkĩ nĩ kana Wolves nĩmatonyiwe mbao 1 kwa vathei nĩ Manchester United, FC Bournemouth matonywa 2 kwa mũlũtũ nĩ Crystal Palace, Fulham ya kũthĩa timu wa Southampton mbao 2 kwa 1, Manchester City yemanwa mbao 1 kwa 1 na Everton, Newcastle United vathei kwa vathei na Leeds United, Brighton yatonywa nĩ atongoesya ma ligi ĩno ya EPL Arsenal mbao 4 kwa 2. Ũmũnthĩ kwĩ mathaũ elĩ mathaũkwa, na ĩndĩ timu wa Chelsea wemanwa mbao 1 kwa 1 na timu wa Nottingham Forest, na ĩndĩ Tottenham Hotspur yavungwa mbao 2 kwa vathei nĩ timu wa Aston Villa. Mackenzie, tio tũkamina tu. Ĩĩ, no tũmine. Ĩĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wasakũa kũendany'a naitũ mũthenyanĩ ũũ wa mbee wa mwaka wa 2023 nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya nĩtũkwatĩanĩa ĩmwe maũvoonĩ ala onthe twĩthĩwa tũikũetea. Ngai atwĩkĩĩe yĩ ĩvindanĩ yĩĩ twĩthĩwa twĩ va Mũtongoi TV. Na ĩndĩ mũvee mwanya kwa onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo, andĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda nũndũ wa kũtwalyũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, twĩkomana ũnĩ mwendonĩ wa saa 7 nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Tiwa nesa. Nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mũvea kwa ala onthe maĩlya vilingi, andĩki maitũ ma maũvoo, na we mũsyaĩĩsya, nũndũ wa kũvatha ya mwanya waku ĩvinda yaku, o kwĩ sikũkũ wosa mwanya na kũtũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa ũ vilingi. Nĩkwendea mwaka mweũ mũseo. Kwoou Happy New Year, twĩthĩana ũnĩ mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo na saa 3:30 sya wĩoo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Kwa oyu, tiwa nesa na wĩkoma o nesa.